Bonswar, dan sa enn progranm News Extra, nou konn plis lo sa proze konblaz pros avek Ile Aurore ek Providence ki ekspekte demare byento. Minis pour Later Lakaz i donn plis detay lo bann proze lakaz ki zot annan plan konstri lo Praslin e La Digue. PMC koz lo bann proze ki zot pe fer dan diferan housing estate e bann defi ki zot pe rankontre. E finalman, nou konn plis lo enn parmi bann aktivite ki Stroke Foundation ti organize pour sansibiliz piblik lo latak laservel. Letid lenpak lanvironnman lo sa proze konblaz pros avek Ile Aurore ek Providence in antre dan staz kot piblik i kapab donn zot komanter. Dimoun i kapab ganny akse avek sa rapor lo website Departman Lanvironnman apartir semenn prosen. Plis detay dan sa konferans lapres ki swiv. Swivan bokou demann ki sorti kot sekter prive pour later endistriyel, pour later komersyal, gouvernman ti prezant en plan dan anviron lannen pase, kot nou ti vin kot medya, kot manm piblik pour eksplike zisteman ki nou plan pour kapab ogmant stok later dan pei. E enn parmi sa bann stratezi se travay lo en proze reklamasyon pour nou kapab ogmant stok later. E demann pour later in en pwen ki'n sorti for osi tou dernyerman, letan gouvernman in inisye dyalog formel avek sekter prive atraver forum ki nou'n fer kot ki'n ganny prezide par Prezidan Larepiblik, e ki nou pou fer li, kot nou pou fer li formalize dan en Joint Economic Forum. E dan sa Joint Economic Forum, enn bann konponan ki sekter prive in fer resorti, ouswa enn bann defi ki zot in fer sorti for, se akse avek later e demann pour later ki pe anpes zot devlope, agrandi, etsetera. Nou ti fer premye meeting an Me, e pli boner an Zen osi, nou'n fer ankor en lot meeting, e sa pwen i sorti for touzour. Lo nou kote nou osi, i annan serten analiz ki gouvernman in fer apropo devlopman ekonomik, e nou'n vwar pour dir, wi, i annan en nesesite pour kapab siport devlopman ekonomik nou pei, kot nou pou bezwen fer serten demars pour kapab ogmant stok later dan pei. Letan mon ti zwenn avek medya, avek manm piblik, okour lannen pase, mon ti fer li en fwa an Out e mon ti fer ankor an Oktob, kot nou ti prezant avek zot sa proze ki i annan en komite ki gouvernman ti etabli, en komite ki pe travay zisteman lo sa bann proze, e travay in komanse depi tar lannen 2022, nou travay vreman for lannen 2023, 2024. E mon ti prezant avek zot sa proze ki pou konpri kat konponan prensipal. Lo kote reklamasyon, i annan en proze reklamasyon pour komersyal e i pou annan osi de lezot proze endistriyel ki pou donn nou later endistriyel. E byensir, atase avek sa, i osi en proze pour nou refer nou stok disab, nou stockpile disab, ki an se moman, sa i vreman enportan pour sekter konstriksyon. An se moman, i napa. Sa stok in fini e i neseser ki gouvernman i fer demars pour nou kapab refer sa stockpile. Dan prezantasyon sa trwa proze, mon ti fer resorti ki tousala, tou sa bann prosedir in ganny etabli, me nou pe fer prosesis EIA. EIA ti pe ganny antreprann. E ozordi, nou annan gran lazwa pour konfirmen, pour dir nou pe ariv, nou pe termin sa prosesis. Nou ti ekspekte ki sa prosedir pou konplete lannen pase, lafen 2024, me pour bann rezon ki bann teknisyen, bann eksper in santi pour dir nou bezwen al en pe pli aprofondi, fer serten analiz en pe pli o profon, fer en pe plis survey pour fer sir nou konnen ki lenpak vreman ki sa reklamasyon pou anmennen lo nou lanvironnman. Nou'n alor pran letan pour nou kapab finaliz sa bann survey. E la rapor in konplete e rapor pou ganny met a dispozisyon manm piblik pour zot revwar, kot zot ava kapab donn zot komanter lo la. Rapor li menm, i pe, an premye, rikord tou bann eleman ki sa proze i pou enpakte lo laspe lanvironnman, laspe sosyal, laspe ekonomik. I pou byensir abord tou bann eleman teknik ki'n ganny swiv pour sa proze. Par egzanp, bann letid ki bann eksper, bann survey ki'n ganny fer, espesyalman, i annan enn ki vreman enportan, in met nou en pe retar, me ki ti vreman neseser. Sa i par rapor avek sediment plume modelling, setadir en survey kot bann eksper in kapab vwar ki direksyon ki bann sediman pou bouze letan pou annan sa proze li menm li ki pe ganny antreprann. E rapor i adres serten mezir osi ki nou pou bezwen antreprann pour kapab limit lenpak lo lanvironnman ouswa lo bann parti prenan konsernen. E nou'n osi vwar serten konponan ki en pe sansib e ki pou ganny enpakte. E par egzanp, konponan kot i pou annan serten lokasyon kot seagrass pou ganny enpakte e nou pe tret sa avek bokou, bokou latansyon. I annan serten konponan kot, par egzanp, kot i annan koray ouswa ki annan biodiversite ki vreman sansib, kot i annan lazisteman osi ki nou'n bezwen fer pour fer sir pour dir lenpak lo li i minim ouswa i pa ganny enpakte ditou. Nou'n osi pran konsiderasyon e fer serten lazisteman an relasyon avek bann devlopman ki deza la, ki'n deza egziste, pour fer sir pour dir letan nou fer nou proze, i marye avek devlopman ki deza la. Nou'n osi fer bann diskisyon e konsiltasyon e pran kont bann lenpak ki pou annan lo serten parti prenan kle, par egzanp, lo bann peser, pour vwar ki mannyer proze pou enpakte zot. E byensir, bokou plis detay i kapab ganny vwar dan sa rapor li menm. Nou pe abord trwa diferan lobzektif. Enn i pour en proze komersyal, e petet la mon a zis fer resorti ki mon'n manke. Sa proze komersyal, nou'n met li ansanm dan sa proze akoz sa larzan ki nou pou raise i neseser pour ganny servi pour kapab sibvansyonn proze endistriyel. E parey zot konnen, later endistriyel i ganny met a dispozisyon sekter prive lo en baz sibvansyon. Konman gouvernman, nou pou vwar li, i pa pou zis pour sekter prive osi, i pou preske dir enposib pour zot kapab aste sa later lo sa pri, si nou pran tou sa kou, nou pas lo zot. E alor, i neseser pour ki nou met en konponan komersyal ladan, ki kapab donn sa rekour e ede pour kapab sibvansyonn pri ki nou kapab met a dispozisyon later endistriyel, parey ki nou pe fer ozordi. Nou bann later in preski satire, nou pa kapab vreman devlop bokou plis ki nou ti a voudre. Nou pe get lavenir pei, konman nou anvi anmenn sa pei pli devan pour prosen 25 an. En sans in zisteman arive, parski nou ti pou bezwen fer nou bann stok disab, parey Minis in fer resorti. Nou ti pe koz nou 500, 600 000 met kib disab, me pour mobiliz en kirmol pour vin fer zis sa travay disab, i pa vo lapenn. I kout bokou ser pour mobiliz en kirmol. E zisteman, sa komite in pran sa desizyon, gouvernman in pran sa desizyon pour nou profit sa lokazyon e dan konteks pour nou anmenn nou pei lo en lot nivo, pour nou devlop li dan laspe endistriyel ki relye avek laspe lekonomi pei, pour nou bann zenn e prosen zenerasyon, i en desizyon ki nou bezwen pran la, konman nou ankor kapab e nou annan loportinite. Parski kot ou pase dan pei la, ou pou war bann devlopman enfrastriktir pe ganny fer, batiman pe ganny rekonstri, renovasyon, modernizasyon nou bann enfrastriktir ki nou airport e nou Newport. E zisteman, toulede sa lenfrastriktir in ganny fer lo later konble istorikman. So alors, tousala, prenon kont tousala, i neseser pour nou azir konman en gouvernman responsab. Sa komite in analiz tou sa bann fe, me sa sistenm ki nou pe al pratike la, ki nou pe al met an plas, i bokou pli modern, bokou pli sansib anver lanvironnman. Alors, avek tou konfidans, tou sa lespri teknik ki nou'n met ansanm, nou vwar pour dir i en bon loportinite, i en bon proze pour pei, e nou annan telman demann, e son kou i vo lapenn ler nou get sa laspe komersyal. Nou anvi met nou lendistri endistriyel, met ankor en lot enzeksyon ladan, kataliz sa devlopman. E an prensip, ki mon pe esey dir, loportinite i la, me pour nou kapab met sa bann later a en pri sibvansyonnen, i kler ki sa konponan komersyal ki nou travay lo la, i pou anmenn bokou pozitif, retonbe pozitif pour pei. Pour fini kont, nou bann lendistri konstriksyon, tel ki nou bann kontrakter, nou bann enzenyer, nou bann profesyonnel, pou annan bann loportinite travay osi ki pou vin avek. So, pour pei an zeneral, i annan bokou pozitivite kot i konsern lanplwa e pour reenzekte nou lendistri konstriksyon. Dan lepase, ou'n fer resorti ki Providence i en zone kot, apre serten letan, zot remarke i annan bokou problenm semen, kekfwa pa'n fini konstri, sewage, kekfwa pa ti dan leta ki ti'n devret planifye avan. So, ki zot pe mazinen an sa ki konsern sa bann laspe parey pour sa enn devlopman ki zot pe al fer? Letan ladministrasyon ti pran lofis, nou ti dir non. Ki nou pou fer? Nou pou fer nou lenfrastriktir an premye, pour fer sir ki letan later pe ganny partaze, zot kapab ganny akse avek lenfrastriktir neseser e gouvernman pa bezwen fer gaspiyaz, kas semen pour li apre refer semen pour kapab, pour les dimoun sirkile apre. Alor, menm parey nou pou fer pour sa enn proze ki la, kot lo kote land use osi pe ganny planifye pour fer sir pour dir bann aktivite ki ganny mete lo sa bann zone i ganny planifye dan en fason ki pou fer sir pour dir aktivite i konplimant kanmarad ouswa i kapab siport kanmarad, e byensir lenfrastriktir osi i en keksoz ki nou pou envestir ladan. E se pour sa rezon ki sa proze i pou kout nou bokou, akoz nou anvi fer sir pour dir sa bann keksoz i kapab ganny met a dispozisyon ouswa met an plas avan ki later i kapab ganny donnen. Petet, mon pa konnen, mwan, letan mon pe gete, kekfwa en pti pe elwanye avek the main landrwa kot kliyan pou ete, kot transportasyon bann prodwi komersyal pou vini. Eski sekter prive i satisfe sa distans kot konblaz pe fer pour zot ganny zot later? Sesel, nou vreman ptipti, alor napa landrwa ki lwen avek kanmarad. An prensip, Providence i en landrwa ki pre avek por, i osi pre avek airport. An se moman, nou santi Providence i en pwen stratezik e alor pour nou zis ogmant later pres dan sa menm zone, nou vwar li sa i en lavantaz, e mon pa krwar ki lo kote sekter prive zot annan okenn konsern apropo avek sa. So, sa pour nou, I mean, later i sitan an gran demann ki, onnetman, si nou ti pou bezwen fer li dan en lot kote zil osi, dimoun ti pou rod fason pour ale. Me selman, parey nou'n fer resorti, nou'n fer bokou letid pour vwar ki kote ki nou pou kapab fer reklamasyon ki pou napa sitan sa lenpak lo kote lanvironnman. E la i la sa bann zone ki nou'n kapab idantifye. Estime pour dir sa reklamasyon pou aktyelman konmanse e dirasyon pour nou fini sa kat konponan. Apre son kou osi, petet ki nou'n estime. Definitivman, north of 30 milyon ero. Right? Selman, parey mon dir, i pa pou apropriye, baze lo lefe ki nou an diskisyon avek kontrakter an se moman, selman ti enportan ki sa letid i ganny finalize avan nou kapab finaliz sa prosedir, ganny kotasyon avek kontrakter. So, la lefe ki sa draft ESIA report pe, well, sa ESIA report pe sorti semenn prosenn. I pou en keksoz ki nou pou kapab osi met a dispozisyon bann kontrakter ki nou an negosyasyon avek, so that nou kapab finaliz sa prosedir, ganny kou, well, ganny zot kotasyon sorti kot zot. So nou pe ekspekte boner mwan prosenn, nou pou dan en pozisyon pour nou konnen konbyen i pe ganny propoze. Pour nou fer seleksyon lo kontrakter as well. Nou konnen pour dir i annan, i pa bann lekipman ki available oubyen ki ase pros. I annan en dele letan 3 a 4 mwan pour mobilizasyon. Nou targete pour nou konmanse sa lannen. Sa trwa reklamasyon avek sa stockpile pour disab, tou le kat proze ansanm, nou pe anvizaze ant 6 a 8 mwan pour nou kapab fer tou le kat. Selman, parey mon dir, en kantite i depan lo lekel kontrakter ki ganny swazir, son kapasite son lekipman, tou keksoz. Selman sa i sa ki nou pe provizyonnen pour le moman. Savedir pour nou konmanse avan lafen lannen, epi ant 6 a 8 mwan pour nou kapab fer tou le kat proze, enkli son rock armouring, tou ki bezwen ganny fer, sa nou bezwen bann materyo lokal, ros, etcetera. Kontrakter lokal pou ganny servi spesifikman pour rock armour, pa pour dredging, obviously, zot napa kapasite lokal pour sa lanpler proze, definitivman. Selman pour rock armour, pou annan kontrakter lokal ki pou ganny servi, parey ti ganny fer dan lepase, ler ti fer reklamasyon. Sa nou annan kapasite lokal, i annan kontrakter ki kapab fer louvraz in deza fer. So sa nou napa gran konsern avek. Epi byensir, dan lefitir, ler in vin ler pour fer son lenfrastriktir lo zil, sa tou la pou vin bann keksoz ki ganny procure locally, lo kote kontrakter. Byensir, enn fwa ki en kontrakter in ganny swazir, i pou bezwen vin avek son plan detaye. Lo de kote, enn lo kote timelines, tou keksoz ki mannyer pour i kapab aziste sa metodolozi en pti gin baze lo lekel sa kontrakter, sakenn pou annan son lekipman diferan. Selman the overarching methodology pa sanze, selman bann detay pou sanze. Epi dezyenm osi lo kote bann metod mitigasyon, lo kote protez lanvironnman, tou keksoz. Byensir, pou annan serten louvraz pli detaye ki pou bezwen ganny fer enn fwa ki en kontrakter in ganny swazir, direkteman avek sa kontrakter, atraver planning, atraver konsiltan, atraver lanvironnman, pour fer sir pour dir tou bann mezir posib pe ganny met an plas as well. So, i annan serten keksoz ki from en pwennvi global, in ganny capture dan rapor, tou keksoz, bann mezir ki pe ganny met an plas. Selman, i zis apre ki ou'n swazir en kontrakter ki ou kapab al vreman dan bann detay lo ki bann plan ki sa dimoun li menm pou met an plas. Selman, tou la pou ganny fer anmezir ki en kontrakter in ganny swazir. Yeah. Eski zot in work out the final details as to petet konbyen plots zot pou gannyen from sak sa trwa konponan reklamasyon? Nou pou get zis de, akoz sa enn pli pros avek Aurore, parey nou dir, i en devlopman komersyal, i separe. Lo kote sa de lezot endistriyel, pli pros ek Providence. An se moman, mon kapab donn zot baze lo kantite later ki nou pe gannyen, kantite later ki pou reste pour devlopman, akoz byensir nou bezwen kit serten bout pour lenfrastriktir, etcetera, etcetera. E baze lo en average plot size, pour le moman, dan nou estimasyon, nou ti dir si nou pe servi average plot size 800 met kare, selman byensir pou sanze, serten kekfwa pou pli gran, serten pou pli pti, depandan lo son use final. Selman on an average plot size of 800 met kare, nou pe koz ant 320 a 330 kare later i kapab ganny tire of developable land. Selman parey mon dir, sa i subject to adjustment. Mon konnen zot in eksplike ki zot in tre atansyonnen avek sa ki konsern lenpak lanvironnman. Kote sanzman ki i ete an term delo monte lanmer? Tou proze ki pe ganny fer, pa zis reklamasyon, i bann konsiderasyon ki nou bezwen pran. Tou proze obor lakot, tou proze dan bann landrwa ki ase plat, i en konsern, mon krwar, pour tou dimoun. Sa ki nou'n kapab fer avek sa bann reklamasyon, byensir ki anler pa available pour nou fer lo bann lezot proze lo later ki deza la, is son oter ki nou'n planifye sa later, i pe pran kont bann prozeksyon sea level rise, at least sa ki available. Unfortunately, dan lemonn ozordi, mon pa okouran okenn model ki 100% accurate. Selman i annan bann prozeksyon, e tou la in ganny pran kont ler nou'n propoz sa oter sa reklamasyon ki pou vini. Resaman, Prezidan Larepiblik ansanm avek Minis pour Later e Lakaz ti met premye pyer pour en proze lakaz Amitié Praslin. Sa i premye proze lakaz lo sa zil pandan sa dernyen 4 an. Dan sa interview ki swiv, Minis pour Later e Lakaz, Billy Rangasamy, i eksplik rezon par deryer sa. E i osi donn plis detay lo lezot proze ki son minister i annan plan fer lo Praslin e osi lo La Digue. Ti annan bann progranm proze dan pipeline, dan nou plan zeneral, dan nou master plan, nou kapab dir. Me tou i vin avek bann availability finansman, anmenmtan konplikasyon osi pour nou ganny kontrakter pour fer serten travay lo Praslin, etcetera, en. Sa i en pe bann defi. Me avek plan ki nou annan, nou ti pe focus for lo tou bann planifikasyon, parey nou dir sa, bann pre-project planning, design, ganny plan aprouvasyon planning, ganny bann survey, ganny konplete. E anmenmtan, get bann teren kot nou kapab, de fason efikas, egzekit proze e mwayen finansman ki nou kapab. Fodre pa bliye, premye 1 an edmi, 2 an, i annan patch kot nou preski sorti dan COVID e focus ti pou konplet tou bann proze ki nou ti'n deza komanse. Akoz sa ti annan lobligasyon avek kontrakter, ti annan bann progranm travay ki ti'n deza demare, so nou ti pe konplet. I plis dan trwazyenm lannen, katriyenm lannen ki nou prezan kapab get bann keksoz nouvo. E sa in vin apre mwayen finansman pei in amelyore ekonomikman, nou'n kapab konmans redemar nou progranm. Lo son bann travay teknik ki'n fini ganny fer, zis dapre mwayen finansman. La, letan nou pe analize, nou'n fini fer nou progranm pour nou egzekit en proze Baie Ste Anne, par egzanp, li son challenge i avek Saudi funding, son Saudi Development Fund, e li i pe progres ase byen pour le moman. Mon pa kapab konfidaman dir ou i pou demare tan. I en pti pe difisil ek sa bann proze ki annan en finansman etranze, foreign funding. So sa i en pti pe, en pe bann defi ki nou pe gannyen. Me selman li i seryezman lo progranm. I Baie Ste Anne, kot nou dir, kot Marie-Jeanne, so next phase of Marie-Jeanne Estate, en? A social housing project. Marie-Jeanne Phase 3. Nou annan 24 unit pour nou kontinyen. Lot proze ki nou annan pour en mid-range condo project anler Camp Perre, dan Baie Ste Anne menm, ki annan zoli view lakot Baie Ste Anne. Li en propriyete ki nou ti bezwen. Nou napa en gran kantite teren later gouvernman dan laspe rezidansyel. So, i annan teren ki nou bezwen aste osi ki pa'n ede, met en pti pe retar, me nou'n secure sa teren. E li laba nou anvi met ater proze 12 unit mid-range condo. Zoli proze, letan i pou fini, pou annan en zoli view labe, fantastik. Anmenmtan osi, nou annan en lot plan pour met en lot mid-range condo project anba kot Pti Lavil. E lot kote semen, lot kote, plito kote bor lanmer. E li osi i annan en bon potansyel pour vin en zoli proze. Parey bann proze mid-range condo, i ede pour kouver lo laspe rezyonal. I pa pou zis Baie Ste Anne, pour Grand Anse, Baie Ste Anne, menm La Digue osi, kot i annan bann aplikan ki tonm dan sa kad mid-range condo. So, i annan sa bann progranm lakaz spesifikman pour le moman. Isi Grand Anse, nou'n secure en lot kare later e nou annan plan pour nou devlop en proze lo la osi. E par kont, parey nou ti pe dir, nou annan osi Mon Plaisir, nou pa pe kit li deryer, nou pe sey vwar pour nou met en pti blok, kanmenm en kat unit, kot teren i ase rezonnab pour nou travay avek. An gro, sa i en pe nou bann progranm lakaz. Lo La Digue osi, nou annan bann proze parey osi. La Digue, Grand Anse kote? Sa plot later, i pa tro, i akote lekol, i akote lekol Grand Anse. Segonder, menm kote avek kote Montagne. Non, zot ti laplennyen pour la, zot non. Zot ti laplennyen later separe, prive. Selman i baliz avek. I baliz avek. Wi, baliz avek. Apre, i annan ankor pe negosye osi pour en lot kare later pour nou ganny sa lespas la, pour nou devlope. E wi, i ase espase pour nou kapab ed. Mon panse ke nou kapab egzekit sa bann proze ki mon'n mansyonnen, i a ede soulaz sa presyon lakaz dan lo Praslin, an prensip. La Digue osi nou annan progranm, nou annan en pti progranm, en proze emergency housing to start off, pour nou kapab deal ek bann ka transit. Apre nou annan nou proze en mid-range condo e osi en social housing project laba osi. Nou pe balanse ki nou kapab ganny en 16 unit, en 16 unit social housing, affordable housing, epi hopefully ankor en 16 unit pour nou bann mid-range condo. Sa bann plan imedyat ki mon pe dir, en. OK. E La Digue, nou pe koz dan kote Grand Anse oubyen? La Digue i La Passe. Sa proze i La Passe, en pe dan fon, obor Chateau Saint Cloud. I en propriyete prive ki, anefe, nou'n secure osi, en. So sa i nou de lezot proze laba. An plis ki sa, mon anvi zis petet profit sa lokazyon pour nou vwar en pe, parski parey ou konnen nou kouver en pe, mon responsabilite se osi kouver laspe lenfrastriktir avek SIA e Planning Authority osi. Nou pe analiz bann stratezi lo sa de zil pour nou ranforsi nou plan envestisman dan lenfrastriktir. Parey ou kapab vwar, dizon, si ou get bann diferan antite parey Ports Authority, PUC, SLTA, menm Airport Authority, zot touzour pe angaz lo bann planifikasyon, bann proze pour amelyor zot bann lenfrastriktir, oubyen envestir dan zot bann lenfrastriktir. E osi, ler ou analiz kote SIA, nou pe fer diferan travay avek diferan departman ek minister, par egzanp, avek lapolis, avek sport, avek departman minister lantrepriz, antreprenarya e lendistri, avek departman lakaz ek later menm. So bann diferan, lasante osi, par egzanp, bann diferan minister, nou pe envestir agresivman dan en progranm enfrastriktir konpreansiv e entegre pour sa zil. E plan se ki nou kapab pous en azanda e ed Praslin lans li lo en lot nivo, ki li kapab devlop de fason soutenab, par kont, tou an prenan kont frazilite nou lanvironnman, me anmenmtan en progranm ki pou ede kree lanplwa, kree bann devlopman endistriyel, devlopman bann kontrakter kapab enplike dan bann proze. So, konmsi i ava boost lekonomi e devlopman sa zil li osi. So, sa bann travay, malgre i diferan, me selman i dan en plan konpreansiv pour nou exit li firamezir ki finans i permet nou, parey Prezidan in mansyonnen bomaten osi, proteksyon nou bann lakot osi, e bann travay serye ki nou bezwen planifye e egzekite dan nou progranm enfrastriktir pour sa zil. Touzour kot i konsern sitiasyon lakaz, PMC in koz avek medya lo plizyer defi ki zot pe fer fas avek dan bann housing estates. Sa i enkli vandalizm, vol e osi lenterferans sorti kot serten lokater ki pe fer li difisil pour PMC fer serten travay dan serten housing estates parey Perseverance. PMC, nou pe upgrade avek de trwa proze, nou pe amelyor lavi bann dimoun ki lo housing estate, me selman nou war nou pe ganny en pe retisans avek vandalizm. Parey isi Perseverance, kot W10, kot sa bann blok la ki ou war, nou pe upgrade sistenm pipe work. Akoz sistenm i polycop, son sistenm pa bon, i pete dan miray. E dimoun i ganny bokou bann high water bill. Prezan nou PMC, nou'n antre, nou pe deside pour nou refer sa pipeline, upgrade sistenm. Be nou travayer pe ganny retisan. Nou bezwen fer travay an deor, me apre rantre anndan dan lakaz. Be zot pe anpes nou travayer pour antre dan lakaz. So, i pou vin en zafer ki nou pa pou kapab kontinyen fini fer travay. So, nou pe demann korperasyon ki dan mannyer nou travayer, akoz zot vin avek zot ID zot. De travayer PMC ki pe travay la, nou pa pran kontrakter. Avek bann materyo ki nou'n aste, i pe kout nou PMC apepre 200 000 roupi pour nou aste tou materyo. Tenant pa pe pey nanryen zot, e zafer free of charge ki nou pe fer. Sel keksoz ki nou pe demande, nou pe demann zot korperasyon. Allow nou bann travayer pour antre, letan zot fini fer pipeline deor, antre anndan pour amelyor zot lavi, akoz nou pe anvi upgrade sistenm. Se tou ki nou pe demann zot. Nou konnen pour dir mazorite letan dan lazournen, dimoun i al travay, i napa personn dan lakaz. Ki bann laranzman ki ganny fer pour fer sir ki ler sa travayer PMC i vini, i annan en dimoun, ouswa eski i annan kominikasyon pour fer sa bann dimoun konnen pour dir i annan bann travayer ki vin fer such and such louvraz? Each time nou annan en travay pour nou ganny fer, nou toultan met bann notis, nou averti nou kliyan one week in advance, akoz pa tou dimoun lo blok flat ki travay 8 er, 4 er. Annan bann dimoun ki travay shift, se pour sa ki nou fer laranzman avek zot pour nou kapab fer. E an plis, nou pa fer en sel, nou fer en blok, nou fer de lot blok, kot nou bann travayer ganny sans pour zot war, nou kominike avek lotorite distrik. Tou proze ki PMC i fer, nou toultan annan kolaborasyon avek lotorite distrik pour advise bann tenants as well. E ki bann problenm vreman, eski zot ganny zoure, zot ganny non, pa pou antre se mwan? I annan ki dir ou non, kategorikman ou pa pou antre kot li. E si nou pa antre, ki mannyer louvraz i terminen? Nou pa pou kapab fini fer louvraz si ou kontinyelman fer latet e ou pa les nou travay antre kot ou. At the end of the day, sa tenant ki pou perdi. E la kot nou ete, nou annan en seri, gos ek drwat, ki bout ki zot pe ganny difikilte pour fer zot travay la? Konmsi i pa en zafer lokalize, i en pti pe partou. Parey mon'n dir, nou pe fer la kot W10, e la kot W10 nou war pour dir sistenm in vye, e sistenm i dan miray. So, parfwa i en pe difisil pour bann tenant konnen pour dir mon annan en tiyo kase akoz i dan miray. Se pour sela ki ou war nou pe refer, nou pe bypass sistenm pour zot kapab vizib, pour zot war li. E dan ou lanmen osi, mon vwar i annan en pipe ki bann fire hydrant ki servi, zot met dan bann tiyo. En pti pe akoz sa i dan ou lanmen? I domaz pour nou dir, i dekourazan tou. Dimoun zot dir ou konmkwa pour dir napa first aid. Nou apel li as a first aid. PMC nou travay an etrwat kolaborasyon avek SFRSA. E nou tou nou konnen pour dir letan ou annan en blok flat, i egzizan, i norm, i lalwa ki ou annan bann lekipman tenny dife. E ozordi nou war kot tou bann proze, ou pou annan fire blanket, ou annan extinguisher, e nou war pour dir sa bann fire hose reel ti'n ariv son letan pour refer servis. I annan ki ti'n vye, ki nou ti bezwen ranplase. Be i domaz, apre ki PMC nou'n depans nou 1 milyon roupi pour nou refurbish tou sa bann fire hose reel, almost tou sa bann housing estate, Mahé, Praslin, i annan en dimoun ki li'n deside pour li koupe. Parey nou dir, sa i en first aid. Avan ler ki fireman i arive, i en fason pour ou kapab ed ou lekor pour eparnye, pour met keksoz anba kontrol. Be sa dimoun in deside pour koupe. Dan lepase, zot ti lav loto avek. Nou'n fer kantite ledikasyon piblik, nou. OK, zot kapab war lo nou paz Facebook, zot kapab war lo nou website, nou menm, nou letan nou al, nou fer bann meeting alokasyon, nou section enforcement avek legal, nou fer kantite blocks meeting, ki nou apel li blocks meeting, nou fer li estate meeting, nou koz avek bann dimoun, nou advise zot, nou dir zot tou keksoz. Parey mon'n dir zot, in ariv nou 1 milyon roupi pour nou refurbish pour sa proze. Be unfortunately, en dimoun ki mon krwar li pli konn servi, in deside pour li koupe. Be konbyen in ganny koupe? Zis la, dan Perseverance, i annan lezot landrwa kot sa rakor in ganny koupe? Sa en rakor pa'n ganny koupe Perseverance, in ganny koupe Manglier, Port Glaud. Selman parey mon dir, nou annan lezot estate kot zot servi pour zot lav loto. Zot i menm vole, i annan dimoun i pran sa ki pa pey son delo, zot pran fire hose, zot met dan zot lakaz, dan zot washing machine, pour zot lav zot lenz avek. E at the end of the day, apre PMC ki pey sa bill. E letan apre zot pran zot zouti larg ater, e ki mannyer ou ariv, letan ou ariv dife, ki mannyer ou servi? Fireman pou vin lage avek, pour li depay sa dife pour ou, oubyen zot perse. E nou konnen pour dir letan nou dir PMC, ou'n ganny lakaz avek, parey nou dir PMC, ou ankor pe peye, PMC annan serten drwa lo sa lakaz. Ki mannyer sa i marse dan zot lagreman? Ou kapab fini pey ou unit si ou anvi, selman still PMC i toultan annan sa drwa pour li akse ou unit. E nou, nou pa kontan toultan servi lafors. Nou kontan fer keksoz amikal. So, nou koz ek ou en fwa, nou koz ek ou de fwa, me parey dan sa sans koumsa la. I en zafer ki ou ki pe benefisye. Then si ou pa pe korpere, nou travayer pou bouz lo en lot unit, e ou ki perdi. E demen bomaten, ou pa pou kapab vini avek ou high water bill pour vin dir nou koumsa pour dir ou delo in kase anndan kot ou, akoz nou'n vini anmenn servis kot ou, e ou ki'n refize. Be selman dan lezot sans, kot i annan bann lezot aktivite ki pase, nou section enforcement, nou annan en section enforcement ki tre dinamik, nou antre, si ou anpes nou antre, nou travay avek lapolis osi, e nou force entry, akoz letan ou sinyen, nou fer ou konpran pour dir ou'n sinyen lagreman, e PMC i annan drwa, still i annan drwa dan sa unit. E nou konnen osi dan bann blok flat, PMC ti annan en serten letan kot nou ti tann dan bann peron pa ganny netwaye, pa isi, pa laba. Ki mannyer pe ale a bann keksoz parey? I domaz, ankor enn fwa mon pou dir, nou bann staff, ozordi letan nou fer estate meeting, or letan nou fer meeting alokasyon, nou war nou pe endik dimoun ki mannyer pou fer lizyenn kot lakour, ki mannyer nou pou okip nou lakour, ki mannyer nou pou okip lakaz. Nou'n ariv en leta dan Sesel kot napa lizyenn. PMC nou pa travay nou tousel nou. Nou travay avek bann lazans e nou travay etrwat kolaborasyon avek Public Health. Nou fer bokou vizit avek zot. Letan nou fer meeting allocation, pre-meeting allocation, nou envit sa bann lazans. Ozordi, dan lakaz ki nou bann zofisye pe antre ladan, i telman deplorab. Dan staircase, keksoz ki ou war i telman deplorab, i sal. Nou, kontrakter i ganny met lo kontra, nou fer delittering once a week. Kontrakter i kapab vini bomaten, in fini fer delittering. Letan ou tournen apremidi, leta sa staircase i terib. Ou pou war tou sort kalite keksoz dan staircase. E ozordi, malerezman, nou pou bezwen dir SBC, ou war Durex dan staircase, ou pou war Pampers marmay dan staircase, ou war manze dan staircase, ou war tou sort kalite lenz sal dan staircase, ou war sereng dan staircase, e bokou sa bann landrwa kot nou pe ganny bann problenm la, i bann landrwa ki annan bokou aktivite antisosyal. Nou pou dir pa tou landrwa, be i annan landrwa lokalize dan Perseverance nou annan, nou pou dir nou annan dan Roche Caiman, nou pou dir nou annan en pti pe partou, bann landrwa ki lokalize kot ou war pou dir sa konsantrasyon antisosyal ek drog. Even dan staircase, i annan lezot, i annan tou sort laz dimoun dan en blok flat. E zot fer bann aktivite seks dan peron. E nou vwar osi bokou ledikasyon lo televizyon, se ki konsern bann landrwa parey ou pe dir dan meter room, dan bann staircase, ki mannyer nou mentenir nou bann fire extinguisher and so on and so forth. E nou menm vwar serten zimaz dan bann landrwa kot meter, nou vwar i vreman sal. Eski sa osi en lot problenm? Nou rankontre en gro problenm dan meter room. PMC i depans en kantite. Nou met bann metal doors pour nou kapab lock. Nou travay an etrwat kolaborasyon avek PUC, kot nou servi zot prop kadna ki zot donn nou, kot meter reader osi kapab ganny akse. Ozordi, dan landrwa kot meter reader pa kapab lir dan meter room. Akoz tou sort keksoz zot met dan meter room. Zot met bann keksoz ki hazardous. Zot met galon benzin dan meter room. Zot met lili dan meter room. Zot fimen dan meter room. Zot pike dan meter room. Letan zot fini fimen dan meter room, zot pa tennyen, dife i pran dan meter room. E zot pa realize pour dir en meter room i konpri 6 a 8 unit dan en blok flat. So, si dife i pran, ou bezwen realize ki kantite dimoun i kapab perdi son lavi. E sirtou si i ariv aswar. E nou, nou pe demann dimoun pour pran en pe pli responsab, pour zot kapab pran en pe pli responsabilite. E parfwa, ou pran kont pour dir a bann dimoun ki vin dan bann meter room, pa neseserman dimoun ki reste lo sa blok flat. I annan bann dimoun ki sorti an deor, ki nou apel bann intruders, ki vini, be selman, malerezman, i annan dimoun osi lo blok flat ki soutir zot. E ki PMC pe mazin fer la avek tou sa bann sitiasyon ki pe arive? Not only that, les mon ava azoute, parey mon'n dir, nou pe upgrade sistenm, nou pe pas atraver en bon pe vandalizm. Nou pe fer re-roofing, parey mon pou dir Baba Estate, kot i pe kout nou 7 milyon roupi pour nou refer sa blok flat antye. Nou pe fer re-roofing, nou pe penn, nou pe tir dalo, nou pe rearanze, i annan cracks, tousala. Malerezman, dimoun i pase pe vol materyo. Dimoun i pe vol materyo, e menm senaryo pe arive Roche Caiman, nou penn en zoli miray, nou war zot kot pe met lipye sal avek, nou pe fini sa lot bout pour nou kapab fini fer, zot pase zot vol materyo, e so funny, sa dimoun konmsi ti se li, i pa, mon ti kot UCPS, in vini avek en sak in pran, i war pase, vin ek son bouret. E letan ou realize pour dir ou pe bezwen re-rod larzan pour aste materyo, akoz sa kontrakter pou sarz ou li. Konpran? Ou annan en bidze ou, so sa kontrakter pou sarz ou akoz pa li ki, son materyo met la pour li travay avek. E nou, parey dan meter room nou pe dir, nou pou bezwen en pe pli sever la prezan. Si nou demann tou dimoun pour pran zot responsabilite, nou dir zot take ownership of ou landrwa. At the end of the day, zot ki reste la. Nou toultan dir zot, ou war en dimoun la ki pa la, groupe. Nou ankouraz zot pour zot fer WhatsApp group. Ou pa konnen lekel sa dimoun, groupe kanmarad, pran responsabilite. So, si pour nou netway en meter room, apre ki zot in fini met tou zot bann debri ladan, ki en kontrakter pe sarz ou ant 3500 a 5000 roupi, nou pou napa swa nou. PMC, nou pou bezwen prezan konmans amorti sa bann pri, e nou pou bezwen pas lo tenant. E dan ka kot, parey ou dir, dimoun i vwar, zot konnen lekel ki pe pran zot lapousyer roz, zot blok, zot whatever ki zot pe servi konman materyo, ki zot fer dan sa bann sirkonstans? Eski zot pe al kot sa dimoun, zot pe fer li rann, swa i moneter, swa i rann sa lekipman, kwa? I malere, i bann dimoun ki lo sibstans. Bann dimoun ki lo sibstans, be selman parey nou dir, i annan bann reseler ki pe aksepte bann materyo. Be selman parey mon'n dir, nou, nou travay an etrwat kolaborasyon avek lapolis. Dan sa ka Roche Caiman, nou annan en footage ki en dimoun in anvoy pour nou e nou, nou met sa case dan lanmen lapolis. Parey ou dir, bann tenant ki difisil la, ki pa le donn zot akse. Akoz ou krwar i pa le donn zot akse pour travay konmsi? I annan diferan aktivite ki pase dan unit. Kantite aktivite ki pase dan unit. I annan dimoun ki zot unit i sal. I annan dimoun ki fer aktivite delenkan. I annan dimoun ki fer aktivite loka. I annan dimoun ki vann drog. Malerezman, ozordi nou pou war kot i annan bokou zot ki foster pti marmay, marmay ki pa al lekol. Tousala, overall, i annan en ta overcrowdedness. Mwan ozordi mon'n deside pour mwan sorti kot mon manman, mon vin kot mon tantin. E letan nou lagreman nou dir ou, nou kont ou household, ki ou detay ki ou'n donnen pour household. Me selman letan ou pase, ou en ta dimoun ki pa sipoze la. E sa i anmenn bokou problenm ki vin avek letan ou pou fer sa. On top of that, nou annan sewage osi. Ozordi nou pe depans nou, letan nou gete annually, 6 milyon pour nou debloke pour sewage. E nou pe koz larzan la. Nou pe koz larzan kot PMC ti kapab renovate lezot block flat. E dan sa bann block flat kot i annan overcrowding ozordi, ou war nou letan nou kontrakter pe vini oubyen nou bann travayer, se pour sa ki ou war PMC ozordi nou pe pou esey cut cost, nou'n anmenn nou truck ki nou pe fer ponpe. Ladan nou tir latet poupet, nou tir pad, nou tir goni, nou tir servyet, nou tir mop, e tousala ki ganny large dan sistenm, zot lav anndan dan lakaz, e sa i desann dan sistenm. E letan i backflow avek zot, zot dir koumsa pour dir PMC sistenm pa bon. Sistenm i bon li, lafason ki zot pe servi. Ki mannyer zot travay avek bann lezot partener an se ki konsern sa bann kalite aktivite vreman? Nou travay etrwat kolaborasyon avek ladministrasyon distrik ek lotorite distrik. Nou fer vizit, nou travay avek public health, e bann landrwa kot nou war pour dir sistenm lizyenn i vreman deplorab, public health ansanm avek nou, sa bann dimoun i ganny fine. OK? Nou osi, nou travay avek sosyal, nou travay avek tou lazans. PMC, nou en lorganizasyon ki travay avek tou lazans nou. Akoz letan nou gete, nou annan bokou problenm antisosyal dan sa bann landrwa. E ki nou bezwen, PMC nou parey teacher, nou parey lapolis, nou parey social worker, nou parey counselor, nou parey dokter, tousala nou fer. Nou pe anvi pas en mesaz, e en mesaz tre for. Akoz PMC nou war nou, nou pe upgrade zot fason viv, nou pe upgrade zot lavi, me selman nou war zot, zot pe vandaliz. Dan lefitir, sirtou bann dimoun ki dan block flat, sirtou bann ki'n fini peye, letan zot in al kot avoka, avoka in eksplik zot, bann ki'n ganny zot title deed, pour dir bann block flat i tonm anba Condominium Act. E Condominium Act, a longer ditan, i pou annan en fee ki zot pou peye. So, ou pou bezwen pran responsabilite pour ou koup ou zerb, pour ou netway dan ou staircase. E so, si now zot pa pe travay ansanm ek kanmarad pour zot fer sa, dan lefitir, zot pou war zot i pli difisil. E nou PMC, nou pe konmans angaz nou avek zot, nou pe konmans fer bann block meetings, nou pe konmans eksplik zot mannyer sa pou marse. Ki dan lefitir, ankor, ki fwa ankor 1 an, 2 an down the line, zot pou kapab konnen, pour zot konnen pour dir nou bezwen en pti komite, ki pou annan en chairman, e sa dimoun i ava vin sa liaison between zot block flat avek PMC. Nou, nou pe demann zot pour pran responsabilite, take ownership of ou landrwa. Akoz ou ki reste la, ou zanfan ki reste la, ou grandi la, ou zanfan pe grandi la li. So, i ou responsabilite. Nou annan en moto ki dir ou lakour i ou priyorite, responsabilite. Mwan Me i ganny dedye lo nivo mondyal pour sansibiliz piblik lo latak laservel. Isi Sesel, ti annan plizyer aktivite ki ti ganny organize mwan pase pour edik piblik lo kwa ki okazyonn en latak laservel, bann tretman e osi kwa ki kapab ganny fer pour redwir risk ganny en latak laservel. Enn parmi sa bann aktivite ti en lamars ki Stroke Foundation ti organize an kolaborasyon avek Minister Lasante. Hypertension i en kondisyon kot tansyon i konstaman eleve, savedir zot blood pressure i reste o. E hypertension li menm i enn bann fakter ki ogmant nou risk pour ganny en stroke. E plizoumwen bann menm fakter ki kontribye a hypertension i bann menm fakter ki kontribye a nou risk, en risk eleve pour nou ganny stroke. Nou konnen Stroke Foundation, enn son bann lobzektif prensipal se pour sansibiliz piblik lo stroke e lenpak stroke. E osi pour advocate osi lo lapar bann stroke survivors avek zot fanmir. E sa ti pou bann obzektif vreman difisil pour realize san sipor Minister Lasante. Ler nou angaz nou pour fer legzersis regilyerman e routinnman, i enn bann fason pli senp pour nou kapab redwir nou risk pour ganny hypertension e menm stroke. Alors ozordi, nou'n rasanble zot ozordi, bann ki'n enterese pour vini, pour pas sa moman avek nou e angaz zot dan en pti routinn legzersis fizik. Mon pe espere e mon swete ki nou met zot lo sa semen pour bann ki petet ki pa ti lo sa semen deza, pour viv en lavi en pe pli an bonn sante e an zeneral redwir zot risk pour ganny en stroke. Nou konnen ki stroke i pa zanmen vreman averti, alors nou touzour annan en serten sans pour nou, en serten probabilite, posibilite pour nou ganny en stroke. Me selman nou kapab fer nou mye toulezour pour viv en lavi an bonn sante, kot nou pa viv dan krent ki en zour nou pou zis tonbe, kolaps avek en stroke. Sa event ozordi pa zis nou pe al mars otour laplenn, me en lokazyon pour nou anmenn awareness, parey in ganny dir, pour en koz tre, tre enportan. E dan kad sirtou ki nou pe selebre World Hypertension Day. E i enportan ki lanfasis i ganny mete lo bann fakter ki fer stroke, ki koz stroke, ki donn en dimoun stroke. Enn bann fakter prensipal i tansyon. Apre nou dir hypertension, letan ou presyon disan i o. Si ou annan disan, si ou annan en sistenm sirkilater, ou at risk of having stroke. Ou at risk. Savedir nou tou la, nou at risk. Stroke pa fer diferans. I pa gete si ou pti, si ou gran, si ou blan, si ou zonn, si ou ver, si ou rouz, si ou ble, si ou nenport ki kouler, ou annan, ou at risk. So, i enportan. Me ki nou bezwen fer ek led medya, pas sa mesaz, sa mesaz awareness, sa mesaz sansibilizasyon, sa mesaz sipor, sa mesaz lankourazman ki nou pe donn bann dimoun ki'n deza soufer. Me pa zis bann dimoun ki soufer avek stroke. Bann caregivers, bann manm fanmir ki pe viv avek dimoun ki pe viv avek konplikasyon stroke. Sa osi enportan. E menm osi en mesaz pour tou bann caregivers dan lopital, bann fasilite lasante. Osi zot bezwen sa lankourazman, zot bezwen osi sa lalimyer, bann vizyon, bann klarite ki mannyer nou kapab fer plis pour nou kapab prevent stroke, tret bann pasyan ki'n vini avek stroke, e osi fer bann reabilitasyon entansiv pour kapab reanmenn bann dimoun ki'n ganny sa maladi back to sa new normal pour zot. I pa vedir letan ou annan stroke, i pa vedir ou'n fini. I vedir ki la ou bezwen sanz fason mannyer ou vwar lavi, sanz fason viv e retourn dan en quality of life ki pour ou avek bann sipor around ou. E osi nou le remersye bann dimoun ki'n ganny afekte avek stroke. E i reprezant laplipar dimoun ki nou konnen ki'n ganny afekte ek stroke. Zot annan en spirit tre, tre eleve. E mon war la parmi nou osi, i annan dimoun ki reprezant sa. Zot annan en spirit tre for. E sa spirit ki nou le ki zot partaze avek bann lezot dimoun ki pe go through sa journey. I pa senp. Mwan, mon menm, mon pa kapab dir mon kapab konpran, mon dan zot soulye, mon pa dan zot soulye. Zot, zot konnen ki mannyer zot santi. Zot, zot konnen kwa ki zot bezwen. Personn ki pa'n ganny stroke pa kapab dir how they feel. Alor, nou demann zot pour pas sa mesaz ek bann nou la ki la, ek bann dimoun ki dan zot kominote. Konmkwa nou konman en kominote, nou konman en nasyon, nou support each other. I annan osi apresyasyon bann manm fanmir bann dimoun ki pe soufer avek bann konplikasyon ki vin avek stroke. E menm bann fanmir, bann dimoun ki nou'n perdi akoz stroke. E sa osi enportan. Nou bezwen zot spirit reste for, nou bezwen zot kontinyen reste for pour kapab support sa bann dimoun ki'n ganny afekte. E i enportan, i enportan konman en kominote, konman en nasyon ki sa i ganny met en ta lenportans. Pour sa event ki nou pe al fer, i pa zis legzersis, i pa zis marse, i pa zis en moman silans. Me i osi signify nou'n vin ansanm kolektivman pour nou kontinyen, menm si en pti git, en pti poursantaz sa mesaz i ganny pase, but at least i ganny pase tou nou bann dimoun, piblik antye, nou nasyon antye, ki nou bezwen kontrol tansyon. Tansyon i kapab ganny kontrole. E i annan led dan tou bann fasilite lasante, prive, piblik, i annan. I annan en proze ki nou'n lanse depi byen avan COVID pour kontrol tansyon, dyabet, e menm nou pe anmenn lezot maladi osi. E dan tou health centres, dan tou fasilite, i annan dimoun ki'n ganny train pour advise, pour donn zot sa bann konsey ki zot bezwen fer pour kontrol tansyon. I annan latizann pour sa. So ki nou bezwen dimoun pran zot latizann byen. Nou bezwen bann pasyan ki pe soufer avek tansyon, ki annan tansyon, ekout byen. Si zot pa kler, retournen, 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 demann sa bann expert dan bann fasilite ki mannyer mon kapab kontrole pli byen. Akoz letan ou kontrole, ou anpes ou ganny stroke. Letan ou anpes ou ganny stroke, vedir ou evite ganny bann konplikasyon ki vin avek stroke, sirtou bann dezabilite. So alor, in summary, mesaz ki nou le pase, kontrol nou tansyon. Bann dimoun ki pe soufer avek stroke, zot pa tousel. I annan fanmir, i annan manm profesyonnel lasante ki la pour zot. E nou pa pou zanmen les zot tousel. E mwan, Stroke Foundation, i annan Seychelles Stroke Foundation, i annan en kantite aktivite. E al zot, mon demann tou manm piblik, al lo zot website, i annan en kantite keksoz ki pe pase, en kantite bann awareness campaigns, bann awareness adverts and so on. E zot kapab annan en hotline osi ki zot kapab call pour demann okenn led. E menm lo nou kote, Minister Lasante, Healthcare Agency, nou laport i ouver pour tou dimoun ki bezwen plis lenformasyon. Letan nou fer pti legzersis, mars ek lanmour, mars avek sa spirit pour nou kontinyen siport bann dimoun, bann fanmir, e an relasyon avek stroke, bann dimoun ki'n ganny afekte avek stroke. Mersi pour tous lo sa pwen parkour bann stroke survivors osi, zot journey ki zot pas ladan. E nou lo kote Seychelles Stroke Foundation, mon ti a kontan reafirm nou langazman pour siport zot dan tou mwayen posib, pour donn zot sa kouraz e ed zot sey reviv en lavi normal, new normal, kekfwa parey Dokter Danny Louange in fek fer resorti. En lavi kot zot osi zot kapab kontribye dan lasosyete, kot zot pa santi zot elwanye dan en pti kwen, zot tousel. E zot kapab form parti lasosyete parey okenn endividi, endividi normal. E se avek sa enn size ki nou'n ariv alafen sa enn progranm News Extra. Mersi pour swiv e bonswar.